Datuk Bejo nama tirai. Layan mo to. Sungguh pun Datuk surang saju nantai mbau sombah saujui dengan simpuh sabare bungkah nan piawai naracuh lurui main daun. Indak basibak jeba sisih bukan baingguh jeba bate. Sombah kapadu niniak mama nan gadang basa batua. Nan ba pucuk sabana bule nan baure sabana tunggang. Nan dianjuang tinggi diambak gadang sandi andiko dalam kampung tampuk jetangkai di nagari. Nan ba umpamu kayu gadang di tengah koto baure limbago matan badahan cupak jogantang barantiang bari jebal lobe badaun rimbun de adat babungo mungkin japatwi babua kato nambana. Bolia baselu di uritnyo dapi basandah di batangnya gantongan cupak nan uo. Pertama cepat usali, kedua cepat buatan sampai kepada Imam Khatib belah Maulana Jatuh Angku nan tahu dihala dengan haram sarato sah dengan bata suluh bendang adat di Magi. Ulu balang juang panglima jom manti pegawai adat pari dalam pagaran koko nan jadi tahu pandai nan ari bijaksana. Tahu diangin nambah seru, tahu diambak nambah sabong, tahu didahan kamaimpo, tahu dirunciang kaman cucuk. Alun bakile laba kalam bulan sangkap 30. Takile ikan dalam air, ikan takile jalo tibu la tentu jantan batinoni. Saratu namudu pembimbing dunia nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pemacah. Asoh terantang dua sudah hatinya suci bamko jania tahu dimalu dengan sopan saratu rasu je parasu. Dari kapadu bundo kandung lempape rumah nang gadang sumara anjong nan tinggi kehiasan dalam kampung. Ambuang puru aluh bunian kaundong-undong ke Madinah payung panji ke akhirat. Kok nyuhi tampe banasa kok mati tampe baniai orang nan duduk je sukatan. Kali lawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabia kok gawa tolong ditimbang kok dosu ampun nalabia. Somba ambu nan sapata kalimat kalam nan sabua tasabi datuk taimbau tu angku Imam Khatib bela Maulana dalam niat mengkasih kami. Lebih dahulu kami harap, lebih dahulu kami pinta tu angku banyak ni keramai. Ayah jania saya nyolandai kata suci pinta mengkabur tampe baniat jaban nazar. Datu andiku basa batuah dijujung bagi mangkuto direnai bagi gumbalo mau kun nadia bakato bona nan kato iyo leba itu. Tu angku serato datu nan hadir di tampe iko kini nan lah sudah minum jamakan akhir dikaji dia jenazar sawajas tentang itu. Awal bamulu kato bona asah dahulu tampe tumbuh mulonya niat kata kona lai ba asah jeba mulu nan menjadi asah je mulonya dek membaya utang ibu je bapo utang sunat utang paralu nan kewi bona je adat nan lazim pulo je syarak dia te nan nampe para karu nan pertama bakikah nan kedua sunat rasul nan ketiga menyerahkan baguru nan keempat baru matang dalam nanampi para karu tapi lialah dua para karu iaitunya bakika je sunat rasul nan banamo si Napal. Yeah. Namun batunya lekini tantangan dia nak nambakika ko sama menyerah kita kepada Allah sama menyaru kita kepada Nabi. Umur panjang dia te beramal rasaki murah dia te nanalal berbaktilah beliau kepada kedua orang tuanya. Namun batunya lekini tu nak tasangkui kanan tinggi nak tasandai kanan ngodang doa nak babacu di tu angku kami nak maikui bersama-sama itunya samba dilalukan tu samba lalu salang kembali jak pangkato nak kami donga bunyi dipinta bakit datuk ala sampai di datuk sampai tu sepanjang buah puru dengan datuk nan terlimpah pada ialah kata sebenarnya kita indak diduduk sumbiang boleh tetap pakai senampu. Namun batu lek ini kami diduduk dua bertiga diukur kata kat sepatah menanti datuk seketika. Lah sampai dek datuk. Sampai. Kata nan datang dari datuk somban sampai bakit kami ialah kata sebenarnya. Lah susunan ada lembaga ko ada batangkai pisoko ada batampuk ko undang ada talinya. Mangabe undang jo sakato mengabe kato jo mepakai itulah bana kadituri. Tapi niat dek datuk tumbuh pangana dalam mati nak mambau kato jo bayo mencari bananan sabuah. De adat itu nambah suruh kandak unang nambah amalkan. Mau jua bertimpu dengan elok, tua lalaki dengan mulia. Usahlah ragu tentang itu, kami menanti beritu. Maka itu? Laluan tu. Datuk Sati,
Ambo tu. Adapun nantau lak kato kita tadi tuak talalai kami sakutiko talambek sebab bayo sebab bala mencari dan tuak mencari bulik dan sagolek mencari picak dan salayang. Kok bulik lah mau digolekkan tuak picak pun mau dilayangkan pihak tu kotu ko kini tibo digayong iyo ke basambut tuak tibo digondang iyo ke batingkat tibo dikato ke memunisi iyo dari ambo terapi. Lai ko babari ni bapa tuak lai ko bau ko nambak kabung minta pitua dari dia tuak. Lah sampai itu sembah dilalukan tuak sembah lalu salam kembali jawapan kata nak didongak bunyi dipinta pada datuk itu saja kesapunya. Lah sampai dek Datuk. Lang sampai. Kato nan datang dari Datuk Somba nan sampai bakit kami nan kejadi sawi isaponyo pihak di katu iko kini. Tantangan digayung kamanyambut tibu digondang kamaningkakan dari ambu tarabinyo. Kambon apa itu kata Datuk? Bon apa itu tuak? Namun batunya lekini ayam tepaci di juaru podang teganggam di pendeka. Elo olah ditimpo mani lama olah ditimpo bayi. Ada cepat balabuan ada niat batitian. Iolah luri benar dari Datuk. Baik itu saja kasapu itu. Lah sampai Datuk. Sampai itu. Kato nan datang dari Datuk Somba nan sampai wakil kami ialah kato sebenarnya. Tibo digayung iyo ke basambut tibo digondang ke meningkah tibo dikato ke memunisi iyo laluri pulau dari ambo. Kami itu bona kata Datuk. Bona tu. Namun ba itu lekini menurut kata Datuk kita juo. Assalamualaikum awalnya kato tu mulanya runjang ka disabut asalnya kato ka dipungkan sehingga bari nan tacuriang hingga balobi nan tatoga. Kewi dia adat antara rontang tu sakun sajak dahulunya sampai ke langit taburito jatuh ke bumi jadi kobah tenggelam kelawi adat-adat kamu haru. Bandingan suri bandingan bungka tuak nan piawai di dalam 250 mulanya lari ke dibagi tuak sajak nyorona ke dia mupokat ke balai joriang bermatisi ke balai batimah hukum putih di balai godang. Orang tua di payah kumbuh pengulu dia ya tobik pucuk adat di tiaka sulu bendang ceminan tori. Pusako taram nan tujuh tuak badat ke kota baru pusako ke balai usang dinila kota Simalonggang. Adat di muka mengokoki pada ulu Telaga Goncang pasak iloju di situ jua kunci boti batu ampah kunci layang di sari lama dan tak meramban dan nampak si tanang muaro lakin hamparan godit tabiang tinggi nan badamo dindang timago cadik tuannya koti tuak dibijak rajo pinawa dua konya bagi tigo ilia baliong patapahan mujaknya babat tabiang tinggi ilianya sungai labi turut tuak pandang sampai ke muaro namun ba aton kini dibalik daripada itu. Nak orang Padang merantang bandang tuak dirantang buliah di parampik biah di kubadigo. Jiko dirontang namanya panjang tuak jiko dikumpah naknya singkit sugiro padmungo menurut pedot kato datuk dua. Sombambu nan sapatah kalimat kalam nan sabuah tasabut datuk taimbo tu angku Imam Khatib Bilal Maulana dalam maniat maqasid kami. Lebih dahulu kami harap Lebih dahulu kami pinta tuan-tuanku kau banyak dan kiramat ayahnya jania sayapnya landai kato suci pinta maka buah tompek berniat benazar. Datu andiko basaba tua. Dijujung bagi mangkuto, direnai bagi gumbalo, maukun adiah bakato bona nan kato yoga itu. Nan kato oleh atibo tuak limbago jamuah kena datang. Kok nasi olah kami makan, kok minum olah kami dia. Lah golong sai dan tangan, lah cincin sau ko jari. Tak sangkuit ka jari bulik, tak tambang kau rik tunggang, botang je bulan tersontongnya. Hasak basuntiang matahari. Beningnya akan stantangnya. Bunga merajam tuluk tangkai kulit basuasu ome bayak putaran jarun. Tak sabut kata non dua. Pertama kata basariat, kedua faham hakikat. Ditilik kata basariat, nyato nyualuah lebatu rik tuak tarang nyuadat lebah pakai, pasalnya jalan lebah tampuah. Dirunyik faham hakikat kosak di hati dilahirkan ikrar lidah dan bersama. Namun ba'atongnya kini dibalik daripada itu. Menurut kata Datuk Juo. Utang sunat, utang perlu kewi bona jonyo adat. Lazim bona jonyo sorak di hati dan nampik para karo. Dibayar utang salah satu iaitunya. Hakikat jo sunat rasul. Kau itu namanya. Bona tu. Namun ba'atongnya kini menurut kata Datuk Juo. Tantang dia anak kita itu kau umur tu panjang nak rezeki murah. Tambah di balik pada itu namanya orang tua dati umar kau sempit semua kita pintaan ke lapangan kau angit semua kita pintaan kau seso semua kita pintaan ke sonangan. Namun maatun lagi ni sekalian permintaan kita dikabulkan ya Allah Subhanahu Wa Taala andaknya.
Amin. Namun baato leki ni tuak menuri kata jatuh dua, nak tasan kui kena tinggi, nak talotak kena godang, nak tauji kena satu. Doa baca dia tuanku, kami mamin sesama. Kami tu bona kata datuk. Bona tu. Namun ba itu leki ni tuak sementara biduk kami dayung menanti ju datuk ketika. Pakai sebab menanti tak. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.